Dokatnya nyabak. Ah. Emang gak preman. Assalamualaikum. Waduh. Kebetulan saudaranya pada nih. Assalamualaikum. Salam, saudaranya nih Mami. Tumben nih. Ini saudara Mami. Angsip sini. Ansip, ini Pak RT. Keamanan. Lagi lewat aja denger ada yang ngobrol-ngobrol. Lupan. Udah habis dagang rambutannya, Bang. Abang kan dagang di Condet ya, Bang? Ya, sewaktu-waktu. Ini apa ya? Ya kalau lagi musim panas begini boro-boro rambutan kembangnya juga gak jadi kapanan. Ini ngomong-ngomong, abang giginya baru nunggu ya, Bang? Jangan aja lu. Jangan diturutin aja dong, Bang Sip. Pamir, sadar, nyebut, nyebut, nyebut. Nggak boleh begini nih. Kesian tuh malu sama orang. Ayo sadar, sadar. Oh, udah jadi pembunuh? Udah jadi pembunuh? Siapa? Ini jadi pembunuh? Lu jangan manggut aja itu. Tangkap, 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 tangkap. Bukan. Tangkap, tangkap, tangkap. Saya kan si maling yang setiap bulan nagih duit ronda kemari. Juragan mau ngomong mikirin jauh aja, udah dah mikirin jauh aja juragan dah. Eling apa eling pamit. Bukan. Nyebut. Pak RT, coba tolong Pak RT, Pak RT. Pamir, masih kenal sama saya? Oh, Rudi Hartono. Eli. Dia Eling, lu gila. Masih kenal sama gua. Bawa kok glut. Hah? Bawa kok glut. Enggak dibawa. Di kantor. Apaan katanya? Nanyain maaf. Icu pada baik, Icu Sugiarto baik. Gimana? Cucu Icu baik. Bini saya? Iya, baik. Iya. Bilangin apa Bang Sip? Bilangin. Dia nanyain Icuk. Ingat sih nanyain bini gua segala. Kagak nanyain bininya. Masih suka keluar negeri. Alhamdulillah. Masih bisa. Baik-baik ya, jaga anak-anak ya. Biar pada pinter main koknya ya. Eling pamir. Berarti dia kenal masih tahu dia. Jadi timbalin udah antepin aja. Jangan, jangan kenal sama saya Pamir, kan. Pamir. Coba coba. Waduh, ini parah. Lu kenal sama saya kan? Satu, kenal sama saya nggak tuh? Lu sinian. Tukang gali sumur kan? Ya. Bikin Nih, belangsak. sampai, nih sampai. Bikin belangsak aja. Oh, ini. Aduh, siang saya. Siapa itu? Mamat. Nah, Mamat tenang. Oh iya nih, Jackie. Ikut sama saya. Si Becky. Becky mah anjing. Apa ingat? Apa ingat sama saya? Pamir. Oh, ini si Judas. Nah, Judas macam mana? Ini mulai kenal nih. Judas saya suka gebukin anjing di jalanan. Berarti gini, berarti juga apa-apa, masih kenal lu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Orang sakit begitu nggak apa-apa. Jadi gimana nih caranya nih? 2 tambah 2 jadinya 3. Lah, masih bisa. Bisa. Bu guru bilang anak-anak duduk di bangku. Mama, mama minta kapena. Diladenin aja nih, diladenin aja. Udah nih, gimana caranya nih? Pokoknya urusin lah. Terus, Iya dong, tolongin. terus jalan jauh. Jalan Iya. jauh. Ya, juragan, ya. Jalan jauh. Duduk, di Duduk. awan. Iya. Terus lihat ada nenek-nenek di situ. Nenek-nenek cakep. Nenek apa ada yang cakep kan? Ada nenek. Ini gua tebak kita jadi gila semua nih. Nah, iya. Ngomong-ngomong bisa pengennya ketahuan apa sih? Ya begini deh, saya cuma bisa bawa roti, bawa sirup, sama bawa biskuit buat sekeluarga sini, terutama buat Eti. Terima kasih, Pak. Ini kira-kira Mami suka nggak Mami? Oh. Mami suka banget dah. Nggak biasa-biasanya bawa begini banyak. Apa kayak bulan puasa? Ini biar makannya pada tegal gitu ya. Jangan ragu-ragu gitu. Emang mami makanan mami ini roti sama sirup. Gini mami, saya ada rencana. Rencana apa tuh? Kalau bawa Eti aja berdua kan nonton nggak pantas. Kebetulan ada karcis Peri 4. Mau nggak nonton? Boleh, boleh, boleh. Nonton di bioskop 21. Wah, banyak amat. 21 tingkat. Bukan, namanya bioskop 21. Oh, kapan tuh, kapan tuh? Apa sekarang, apa besok, apa lusa? Apa ntar malam? Ayo. Biarin, Mak, Mak, biarin. Belum. Ti, Mamat mau? Mau, Pak, mau, Pak. Gini, Mi, kita namanya biar ini rumah saya juga kan. Kita kan kalau apa-apa kan mesti musyawarah. Bener, bener. Heeh, jadi ya ajak ngomong, terutama ajak ngomong Eti, ajak ngomong Mami, Iya dong. ajak ngomong Mama. Mudah-mudahan jadi anak ya, Mat. Iya. Maksudnya gini, kan di rumah kopel. Maksud saya, Udah. mau dibuka. Oh, dijebol. Dijebol. Jebol. Maksudnya biar Jebol, saya Mak. tiap jam bisa kemari, Hah? terus gantian Eti juga bisa ke sono. Terus kalau saya kangen, saya kemari. Kalau Eti kangen, Eti ke sono. Jadi nggak jalan depan lagi. Jadi nggak lewat depan. Malu. Kalau lewat depan kan malu banyak orang kelihatan ya. Kamu setuju kamu? Mami setuju banget, Titi. Udah, roang kokai, sabet aja. Dokatnya nyabak. Emang nggak preman. Assalamualaikum. Waduh. Kebetulan saudara ini pada ini. Assalamualaikum. Salam. Saudara ini nih Mami. Tumben nih. Ini saudara Mami. Ang sip sini. Ansip, ini Pak RT. Keamanan. Lagi lewat aja denger ada yang ngobrol-ngobrol lah. Lagi lewat denger ada yang ngobrol-ngobrol. Bagus lah, bagus. Lagi lewat di depan. Ya. Lewat cuma 3 kali. Ini siapa? Hah? Ini siapa? Sama Malik 2. Ini adiknya, adik Mami. Iya. Lah iya, bukan RT. Adek Mami bukan adek saya kan? Oh, penghulu mau nikahin sekarang. Iya. Terus, bilangin lah sih. Lu jangan sanggup aja nih, bukan omongannya bukan begitu. Dia nanya nih RT sini. Ini siapa ya? Lucu amat orang ini ya. Aduh, mukanya lucu, giginya lucu. Tanggap aja bayar terus. Saya sebagaimana di sini RT-nya di sini. Oh, RT sini. RT-nya saya di sini. Ini RT. RT. Saya RT-nya. Maklum dah maklum. Ini tumben ini biasanya kalau dekat begini koslet, ini bisa bareng begini, ini gimana ini? Kita sih nggak pernah berantem, selalu akur, selalu rukun, siapa yang berantem? Bawaan segala rotai. Ini biskuit ya, Roti. banyaknya. Ya segala itu bisluit. Ini maksudnya. Bisluit ada roti, biskuit. Ini tumben ada apa nih, Pok? Ini datang sini Pak Amir ini bawa gini-ginian. Maksudnya apa, Bang? Mau nikah. Tuh, sama. Sama Eti. Alhamdulillah. Berarti kita jadi ansip sama RT, pulsanya bisa siang malam. Emang kenapa? Mau ngapain nih? Ya ampun. Pak Amir sama Bu Eti ayo bawa makan begini, maksudnya mau nikah sama Bu Eti. Pak Amir sama Eti ngapa? Mau nikah. Mau nikah? Iya. Wah! Hebat bener. Udah ketinggalan. Jadi bagus, jadi maksudnya biasanya kan tiap hari ribut. Jadi gitu, jadi akur. Ini Pak RT maksudnya nanti kalau udah nikah, di rumah ini nih temboknya mau dijebol, dijadiin satu gitu. Nggak pakai nunggu nikah, Eti. Mulai ntar juga dia mau dibongkar udah. Hah? Kayaknya sekarang bisa ngobrol, ntar malam Kaki kayaknya. jangan naik dong, kaki dong. Iya. Kayaknya sekarang bisa ngobrol, malam juga kayaknya, Mat. Lu boleh pergi dulu sementara. Setuju, setuju. Setuju. Ini begini, Pak Amir, mendingan nih kalau dijadi rapi nih jebol aja nih. Ya enggak nih. Kalau lagi ngomong bilangin dong teh, Cip. Emang ini rada-rada nggak dengar. Ya sebetulnya kalau denger sih kagak cuman parah aja untuk Amir. Cuman dia kagak kayak kagak kena kok sama Malik. Jadi ntar kalau Saya juga bingung. kita udah nikah sama Eti, manggil kemari apa? Manggil kemari apa, Mami? Ini keamanan angsip. Hah? Ini Pak RT. Masa? Enggak. Apaan saya tiap bulan datang kemari nagih ke rumah Pak Amir. Iya, masa nggak tahu. Emang? Baru juga lihat sekarang. Lah, Nih, betah. Budak lu. Tuh. Kalau ngambek gimana yang jadi? Dia budak. Pak, payah emang nih. Tadi katanya situ bilang si ini yang budak. Kalau gitu si itu yang budak. Saya menerima aja daripada digetok sama botol, mendingan terima aja. Nih, ya kalau umpama nanti kita nikah sama Eti, ya pada datang hadir semuanya ya. Insya Allah. Bawa bininya pada semuanya. Nyaksiin. Ya. Nih, yang soal kemarin. Oh, yang digetok. Yang digetok. Apa sih? Apa itu dia? Pokoknya Pak RT, Bapak Amir udah saksikan, Pak Amir udah minta saya. Saya yang penting begini Po Eti, juga Pak Amir berdoa supaya panjang jodoh, ya kan? Emang kudu dikesian sama dia. Ke satu dia janda, ini janda punya anak satu. Hanya bengkel berapa sih usahanya? Nah, kalau Pak Amir nikah sama kemarin, mungkin Petronnya nggak bisa nambah. Mangan lebar amat sih. Yang penting rukun rumah tangga. Iya kan gua ngomongnya begitu. Ya enggak? Nih, beda kita saya cuma ini, Ya, cuman cuman- jangan lama-lama supaya dipercepat, jangan sampai omongan-omongan ini jadi keluar Betul. gitu. Ini satu begitu Pak RT. Kalau dia udah laku kan kemungkinan besok kali lusa saya tinggal atuh. Banyak bener bawanya. Cobain, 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 cobain. Ayo jangan malu-malu. Enggak. Bukan apa nih jadi saya pengen makan nih. Kali kali. Ya. Iya jangan malu-malu. Dia malu kalau. Ya, masih kenyang banget. Iya. Jangan malu-malu boleh. Ini ada ini gitu. Ini ada ini, ini ada ini. Wah iya. Ini apa yang nggak kenal? Ini Nah ini. Jadi lah jadi. Ini buat apa? Nih, nah, nih, nah, nih.